जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय गोपी जन बहुरा जय गिरिवराधारी जय गिरिवराधारी जय यशोदानंदन जय व्रजजानंदन जय यशोदानंदन जय व्रजजानंदन जय यमुना तीरवनचा जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी
माता भय शरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज श्रील प्रभुपाद की जय। इस्कॉन फाउंडर आचार्य श्रील प्रभुपाद की जय। जय विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य स्तुतर शत शिष्यमान भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर महाराज श्रील प्रभुपाद की जय। जय विष्णुपाद श्रील गौर किशोरदास बाबा जी महाराज की जय। जय विष्णुपाद शिव सच्चिदानंद भक्ति विनोद ठाकुर की जय। जय विष्णुपाद वैष्णव सर्वभाव शिव जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय। जय श्री रूप सनातन भत्तर गुनाथ जीव गोपाल भट्ट दसर गुनाथ चांद गोस्वामी प्रभु की जय। नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की जय। प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद की जय। श्री श्री राधा कृष्ण गोपिनाथ राधा कुंड श्याम कुंड गिरि गोवर्धन की जय। श्री मायपुर धाम की जय। श्री वृंदावन धाम की जय। गंगमय की जय। जमुनामय की जय। भक्ति देवी की जय। तुलसी देवी की जय। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। श्री हरिनाम संकीर्तन यज्ञ की जय। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय। निताय गौर। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवंश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगना रघुनाथं वितं तं सजीवं साद्वैतं सवधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादं सहगना ललिता श्री विशाखान्वितंश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधा कान्त नमोस्तुते। ताप्त कंचन गौरंगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महवदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नमने गौरत्विषे नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौरभक्तवृन्द। श्री कृष्ण चैतन्य
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Ananda Lila Maya Vigrahaya Hema Vadibhyo Chavisundaraya Tasmai Mahaprema Rasa Pradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste, Chaitanya Chandraya Namo Namaste, Chaitanya Chandraya Namo Namaste, Shri Chaitanya Chandraya Namo. Narayanam Namaskritya Narum Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tatto Jayam Mujiraye Vedramayane Chaiva Purane Bharate Tatha Adamante Chamadhye Cha Hari Sarvatra Giyate Mukam Karoti Vachalam Pangum Langete Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurum Dinatarine Paramananda Madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, third canto, 12th chapter, text 36, 37, 38. 3. Srimad Bhagavatam, skanda 3, bab 12, sloka 36, 37 dan 38. Viduru Vacha Savai Vishwasrijamisho Vedadin Mukkato Srijat Yadyadina Srijadeva Tanme Bruhi Tapodhana Viduru Vacha Savai Vishwasrijamisho Vedadin Mukkato Srijat Yadyadina Srijat Devas Tanme Bruhi Tapodhana Vidura Vacha Viduru Vacha
Sawai Viswa Sri Jamiso Savai Vishwasya Jamisho Veda Din Mukato Sija Veda Dinmukato Srija Yad Yad Yada Sri Jadeva Yadyajana Srijadeva Tanme Bruhita Podana Me Bruhita Podana. No. Mate. Vidura Ocha Viduru Vacha Savai Vishwasri Jamishu Savai Vishwasri Jamisho Vedadin Mukhato Srija Vedadin Mukato Srija Yanyena Srija Deva Yadyajana Srijadeva Tanme Bruhita Podana Tanme Bruhita Podana. Viduru Vacha Vidura said Vidura berkata Saha Saha He Brahma. Beliau Brahma Why? Why Certainly Pasti Vishwa, Viswa the universe, Alam semesta Srijam, Sri Jam of those who created, Mengenai mereka yang tercipta Isha, Isa the controller, Pengendali Veda Adi, Weda Adi the Vedas, etc. Kitab-kitab Weda dan sebagainya Mukkata, Mukata from the mouth, dari mulut Asrija, Asrija established, dibangun Yat, Ya that, itu Yat, Ya which, yang Yena, Yena by which, dengan mana Asrija, Asrija created, tercipta Deva, Dewa the God, Dewa Tat, Ta that, itu me, Mi unto me, kepada Bruhi. Ruhi Please explain. mohon menjelaskan Tapadana, Tapahadana O sage whose only wealth is penance. wahai resi yang kayanya hanya pertapaan. The translation, Vidura said, O great sage whose only wealth is penance, can you explain to me how and with whose help Brahma established this Vedic knowledge which emanated from his mouth? Widura berkata, wahai resi yang satu-satunya kayaannya adalah pertapaan. Mohon menjelaskan kepada saya bagaimana dan dengan bantuan siapa Brahma menegakkan pengetahuan Weda yang keluar dari mulutnya. Maitreya Vacha Maitreya Vacha Rigyaju Samatar Vakyan Yaju Samata Vakya Vedam Purvadi Virmukai Vedan Purvadi Virmukai Shastram Idyam Stuti Stomam Sasram Nidyam Suti Stoma Prayashchitam Yadat Krama. Prayaschitam Yadat Rama. Maitreya said, beginning from the front face of Brahma, gradually the four Vedas, Rig, Yajur, Sama and Atharva, became manifest. Thereafter Vedic hymns, which had not been pronounced before, priestly rituals, the subject matters of the recitation, transcendental activities were all established, one after another. Maitreya berkata, bermula dari wajah bagian depan Brahma, berangsur-angsur empat Weda, Rig, Yajur, Sama dan Atharva terwujud. Kemudian mantra-mantra Weda yang belum pernah dipanjatkan sebelumnya, ritual-ritual yang dilaksanakan pendeta, pokok bahasa untuk dibacakan dan kegiatan rohani semuanya ditegakkan satu demi satu. Next text. Ayurvedam Dhanurvedam Ayurvedam dan Urveda, Gandharvam Vedamatmanah Gandharvam Vedamatmanah, Sapatyam Cha Srijadvedam Sapatyam Cha Sri Jadvedam, Kramat Purvadi Birmukai. Kramat Purvadi Virmukai. He also created the medical science, military art, musical art, and architectural science, all from the Vedas. They all emanated one after another, beginning from the front face. Beliau juga menciptakan ilmu pengobatan, ilmu militer, seni bermain musik, dan ilmu arsitektur. Semua berasal dari Veda dan muncul satu demi satu bermula dari wajah bagian depan. The Vedas contain perfect knowledge, which includes all kinds of knowledge necessary for the human society. Not only this particular planet, but on other planets as well. It is understood that military art is also necessary knowledge for the upkeep of social order, as is the art of music. All these groups of knowledge are called the Upa Purana, or supplements of the Vedas.
spiritual knowledge is the main topic of the Vedas, but to help the human being spiritual pursuit of knowledge, the other information as above mentioned forms necessary branch of the Vedic knowledge. Penjelasan, Veda mengandung pengetahuan yang sempurna, yang meliputi segala jenis ilmu pengetahuan yang diperlukan umat manusia. Bukan hanya di planet ini, melainkan juga di planet lainnya. Dimengerti bahwa ilmu militer juga merupakan pengetahuan yang diperlukan guna menjaga ketertiban masyarakat. Begitu pula seni bermain musik. Semua kelompok pengetahuan ini disebut upa purana atau Veda tambahan. Ilmu pengetahuan spiritual merupakan topik utama dalam Veda. Akan tetapi untuk menolong umat manusia dalam pencarian ilmu pengetahuan spiritual, informasi yang lain, sebagaimana disebutkan di atas, membentuk cabang-cabang ilmu pengetahuan Veda yang dibutuhkan. Vidro vacha savai vishwa srijamisho vidadin mukato srijat yadyadina srijat devas tanme bruhi tapodhana. Vidura said, O great sage, whose only wealth is penance, kindly explain to me how and with whose help Brahma established the Vedic knowledge which emanated from his mouth. Vidura berkata, wahai resi yang satu-satunya kayanya adalah pertapaan. Mohon menjelaskan kepada saya bagaimana dan dengan bantuan siapa Brahma menegakkan ketahuan Veda yang keluar dari mulutnya. So all of us, we are following Vedas, yes? In Bali also people following Vedas. Jadi kita semua mengikuti kitab suci Veda. Apakah di Bali juga mengikuti kitab suci Veda? Why? Why we are following Vedas? Kenapa kita mengikuti Veda? Dana, you can say. Dana bisa memberikan jawaban. Nah, Veda adalah sumber pengetahuan Krishna. Veda is the source of all knowledge. Veda is the source of all knowledge. Yeah, actually you speak very high thing. Very high, I am very low. I speak very simple thing. Vedas is needed to discipline society. Yes, it should be disciplined. Discipline. Oh. Yes. Jadi Janardana membicarakan sesuatu yang sangat tinggi, sedangkan Prabunya membicarakan sesuatu yang rendah. Jadi Veda ini maksudkan untuk mendisiplinkan masyarakat kita. Yeah, what to speak about seeing Krishna? First of all, we should be disciplined. Jadi pertama-tama kita harus menjadi disiplin. And otherwise, in the world will be chaotic condition. Kalau tidak, masyarakat kita akan menjadi kacau. Yeah. So, therefore, Shruti and Smriti is there. Two things. Vedas means Shruti and Smriti. Jadi dalam Veda terdapat dua bagian, itu Shruti dan Smriti. Everyone knows what does it mean? Apakah artinya? Yes, in Bali also they know Shruti, Smriti. Maybe Some people very few. Shruti means by hearing, one is getting instructions from Krishna directly. That is Shruti. Shruti artinya mendapatkan pengetahuan dengan cara mendengarkan langsung dari Krishna. Yes. Then coming through parampara system. Kemudian dari sana muncullah sistem parampara. Shruti means Veda Upanishad. Shruti berarti Veda dan Upanishad. And all Vedic literature at times, the sage, the Muni were listening from gurus and were keeping in mind, rememberings. But our yugas, our yuga, Kali Yuga is not possible to keep in the mind. Jadi pengetahuan Veda ini semuanya didapatkan oleh para acara dengan cara mendengarkan langsung dari Tuhan Yang Maha Esa. Tapi dalam zaman Kali Yuga ini hal itu tidak mungkin dilakukan. For example, what I spoke yesterday in class. Contohnya apa yang dibicarakan dalam kelas kemarin? Janardhan Prabhu, can you say? Janardana.
Guru Tattva. Guru Tattva every day speaking. Yesterday was spoke. Guru Tattva itu setiap hari. Kalau kemarin apa? Vaishnav can help. Wisnama bisa membantu berikan jawab. Kemarin kelasnya tentang bicara tentang guru, gimana pentingnya kita menjadi guru, gimana kita seorang guru. What is the relationship between disciple and woman? How to search for How to search for Guru. Yesterday I told how we can get Guru Darshan. Yes? Jadi topik yang kemarin adalah bagaimana cara kita untuk bisa mendapatkan guru darshan. So our memory is not nice. Jadi ingatan kita tidaklah bagus. What I spoke before yesterday? Today. Apakah topik 2 hari sebelumnya? Yeah. So therefore we can say we are in Kali Yuga. We are living in Kali Yuga. Jadi ini berarti kita sedang hidup di zaman Kali Yuga. Yes, ages were degrading slowly, then came to Kali Yuga. Now this time we cannot keep in mind, cannot remember this problem. Jadi zaman itu perlahan-lahan akan menjadi merosot, dan ketika kita sudah mencapai zaman Kali Yuga, kita tidak lagi bisa menyimpan sesuatu dalam pikiran. Therefore it was compiled in Shastric book in form of books, so we can read and or also listen and read. Oleh karena itu, pengetahuan Weda itu sekarang disusun dalam bentuk buku supaya kita bisa membaca dan mendengarkan. And follow this in daily life also. Dan mengikutinya dalam kehidupan seharian. Yeah, so there will be peace and bliss in human society. Dengan demikian akan tercipta kedamaian dan juga kebahagiaan dalam masyarakat. But if we are not keeping in the mind, what is the use of this? Jika kita tidak bisa mengingat dalam pikiran, lalu apa gunanya semua itu? Slowly we should keep in the mind, yes? Perlahan-lahan kita harus mengingat semuanya. Therefore I spoke already, you should have like copy, you should write down. But some paper you should have. You should make notes when you listen in class. Then you can remember something. Jadi, ketika kita mendengarkan kelas, kita harus memiliki buku dan mencatat hal-hal yang penting di sana supaya kita bisa mengingat topik tersebut. Yes. And when you will be asked to give class, you open these notes and you will speak from this. And that will be better. It will be nice class. Jika kita mendapat tugas memberikan kelas, maka kita bisa membuka catatan ini, dan dengan cara itu kelas kita akan menjadi baik. Yeah, that is good practice. Otherwise, you don't want this, Janardhan don't want it. Then, okay, if you don't want to make notes, then you should read. Have time to read. Just read books every day. Ya, jadi ini adalah sangat penting. Kalau kita tidak mau mencatat, lalu kita harus mengusahakan membaca setiap hari. But we have no time. Tapi kita tidak punya waktu. So how we can remember, how we can understand this information? No problem. Bagaimana cara kita untuk memahami informasi ini? Actually, in Gadagiri, where Stanjal Maharaj speaking, everyone is having notes, writing. Because everyone understood. When I writing down, is always there, I can remember. Because some effort I'm doing. Effort, endeavor. Something I'm doing, so I'm using my hand, I'm writing, I'm left-handed, yes, I'm writing. And somehow I can remember, because I'm writing. No. Jadi di Gadagiri, para penyembah di sana ketika mendengarkan kelas, mereka membuat catatan, dan dengan apa namanya? Yes, there is hope that I can remember. Asha.
Ya, jadi setidaknya ada usaha untuk membuat catatan dan dengan cara menulis ini entah bagaimana mereka akan bisa mengingat pengetahuan tersebut. Yes, then you come in your room after class, open your notes, and you can read. You have some time to read, and then you get more realization. Ketika kita kembali ke kamar dan membaca lagi catatan tersebut, kita akan dapatkan keinsapan yang lebih. Then you will have some questions also, and you can come and ask questions. Then slowly you will advance. And then questions will come naturally. Yes. Dan setelah kita membaca catatan itu, kita akan muncul pertanyaan-pertanyaan dalam diri kita. Dan dengan cara ini kita akan mencapai kemajuan. Yes. Understood? Bisa dimengerti? Therefore, Shastras were compiled, and the disciple should listen. Like you can say, question is coming, who can become disciple? Jadi pertanyaannya, muncul satu pertanyaan, siapa yang bisa menjadi seorang murid? Sisya. Who can become disciple? Siapa yang bisa menjadi sisya? Who is accepting discipline, he can become disciple. Jadi mereka yang mau mengikuti disiplin yang diberikan, mereka disebut sebagai sisya. Discipline the same. Discipline word the same. Discipline. Okay, very nice. So, disciple in English. Disciple from discipline is coming. So, only who can accept discipline, he can be disciple. Understand? Jadi jika orang itu memang benar-benar bisa mengikuti disiplin, maka dia bisa disebut sisya. Discipline for body, speech and mind. Three types of discipline. Yeah. Jadi ada 3 macam disiplin, yaitu untuk badan, perkataan dan pikiran. It's very easy to engage body in the seva. Yeah. Everyone, we are engaging body in seva. Yes. Jadi kita semua menyibukkan badan kita dalam sewa. Then speech. That here I see so many nice singers here. Everyone singing so nicely. Then that type you engaging this way. You engaging your speech in seva. Jadi apa? Menyibukkan perkataan kita dalam sewa, yaitu dengan misalnya dengan cara bernyanyi, memberikan kitan yang sangat manis. But more difficult to engage your mind in seva. More difficult. Tapi lebih sulit untuk menyibukkan pikiran dalam sewa. If you will not engage your mind in seva, Janata Prabhu, you understand? If you not engage your mind in seva, then you will go to sea beach one day. Jika kita tidak menyibukkan pikiran dalam sewa, suatu hari kita akan pergi ke pantai. You will think how to enjoy. Yes. Prabu akan berpikir bagaimana caranya untuk menikmati. Why are you going? Because not so taste is there. Not so much taste is there. Why are you going? Because here not so much taste. Jadi kenapa Rasa. Kita pergi? Karena kita merasa di sini tidak ada satu rasa apapun. Rasa di sini not good. Di sini tidak ada rasa yang baik. So why rasa is not good? Because you're not doing seva. You're doing seva by body, doing seva by speech, but by mind not doing seva. Kenapa kita ingin pergi keluar? Karena di sini kita melakukan sewa dengan badan, perkataan, tapi pikiran kita tidak sibuk dalam sewa. Therefore we need discipline. Oleh karena itu kita perlu disiplin. So naturally it was like this. Brahmachari is staying in Guru Ashram, and Guru is speaking. And Brahmachari, whatever Guru said, he accepting.
keeping in his heart. Jadi brahmacari adalah mereka yang tinggal di ashram, dan ketika gurunya memberikan Whatever Guru is saying, Apa- brahmachari is accepting. jadi apapun yang disampaikan oleh gurunya, maka muridnya harus menyimpannya dalam hati. That is also Guru Ashram, because we do everything according Guru's instructions. That is also Guru Ashram. Jadi apapun yang kita lakukan, apapun yang disampaikan oleh guru, kita lakukannya. Dan ini disebut dengan guru ashram. We don't know many things. What is good, what is bad. Therefore we listen. Kita sebenarnya tidak terlalu mengerti mana yang baik dan mana yang buruk. Oleh karena itu kita harus mendengarkan. No, not what is good for me. What is good for Krishna. That we don't know. For me I know. What is good for me, what is bad I know. For my body. But what is good for Krishna. What Krishna likes, what Krishna doesn't like. This we don't know. Jadi kita tidak harus memenuhi apa yang baik menurut diri kita, tapi kita harus memberikan apa yang baik untuk Krishna. Kita sebenarnya tahu apa yang baik dan buruk untuk diri kita, tapi kita harus lebih mengutamakan apa yang baik untuk Krishna. So unless we will listen from Guru, or we will be instructed by Guru, so we cannot decide how to serve Krishna. We cannot decide. Jika kita tidak mendengarkan apa yang disampaikan oleh guru, maka kita tidak akan tahu bagaimana cara melakukan pelayanan yang baik kepada Krishna. So two things are there in Vedas, and which pleases Krishna, that is called Vidhi, which is pleasing Krishna. Jadi dalam Veda ada dua hal. Yang pertama priti. Jadi priti ini adalah hal-hal yang mana bisa memuaskan Krishna. Yes. So whatever action I do, if it give pleasure to Krishna, that is called Vidhi. Vidhi. Yes. Vidhi. Vidhi. Jadi widhi artinya apapun yang kita lakukan, semua itu dimaksudkan untuk memuaskan Krishna. And other word nisheda. Nisheda. You have, well, you know, Indonesia. Nisheda means what I'm doing for my sense gratification. It is not pleasing Krishna. It's for my sense gratification. Kemudian yang kedua ada niseda, yaitu kegiatan yang dimaksudkan untuk memuaskan indera-indera, dan hal ini tidak bisa memuaskan Krishna. Nisheda is prohibited. You should not do. Jadi yang kedua ini hal yang dilarang dan kita tidak harus melakukannya. So from where we can get this? From Shruti and Smriti. I said already. Shruti and Smriti. Jadi kita bisa mendapatkan semuanya ini dari Shruti dan Smriti. Shruti means Veda Upanishad, 4 Vedas, and also Upanishad. Shruti artinya 4 Veda dan Upanishad. But Smriti, when sages, they again repeating Vedas and explaining in details. That is called Smriti. Smriti, when they sages, Rishi, they explaining again Vedas, but more more clearly for us, in more details, Jadi elaborately. Smriti artinya ketika para rasi kembali menjelaskan pengetahuan Veda, namun dalam cara yang lebih detail. Yeah. Smriti in Sanskrit means to remember. Smriti dalam Sanskrit artinya mengingat. And Vismriti, forgetfulness. Forgetfulness. Namun di sini Smriti artinya pelupaan. Yeah. Smriti. Vismriti, forgetfulness. Smriti, remembrance. Vi means know. Vismriti, yes. And you know Manu Samhita, you know? Ada yang tahu yang kitab Manu Samhita? Manu Samhita is Smriti.
Manu Samhita adalah Smriti. So Manu, he is the father of all mankind, human beings. Is Manu. Manu adalah bapak dari seluruh umat manusia. Manusia. Yes. And Manava, Manusya is Sanskrit word for human being, especially. Manawa atau manusia adalah kata-kata Sanskerta untuk manusia. The way human being we coming from Manu. Kita sebagai umat manusia datang dari Manu. Father of society. This Manu is father of society. Beliau adalah ayah dari masyarakat. Yeah. So, like what father saying, you should accept. It is natural. Apapun yang disampaikan oleh ayah, kita harus menerimanya. So, if we are not listening to father, head of the family, we will be suffering. Jika kita tidak mendengarkan kepala keluarga atau ayah kita akan menderita. So Manu has compiled some laws. Oleh karena itu, beliau menyusun berbagai hukum. Rules and regulations, what to do or not to do, like this. Apa yang harus dilakukan dan apa yang tidak harus dilakukan. Yes, in India, earlier times, they were following Manu Smriti, Manu Samhita. Now, not so much. Di India sebelumnya mengikuti Manu Smriti, tapi sekarang sudah tidak lagi. It is said how women should be protected. These rules for women also, how they should be protected. Jadi di sana jelaskan bagaimana cara kita untuk melindungi para wanita. Yes, Manu is saying independence of woman will create the problem. Jadi di sana jelaskan bahwa jika wanita itu mendapatkan kebebasan akan terjadi masalah. Therefore, women should be guided by men. That is very easy to understand. Then no problem will be in society. Jadi wanita itu harus dibimbing oleh seorang laki-laki. Dengan demikian tidak akan terjadi suatu masalah. Like men should go collect some money, come back home, maintain family. And wife has to remain in house, take care of house. Everything is said in Manu Samhita. Di sana juga jelaskan tugas seorang pria itu adalah bekerja mencari uang dan memelihara keluarga. Sedangkan wanita melakukan pekerjaan di rumah dan memelihara sapi. Yes. But nowadays, Manu Samhita people are not following, actually, mostly. Dan saat ini masyarakat kita tidak terlalu mengikuti Manu Samhita. They're killing animals, they're living independently. Mereka membunuh binatang dan hidup dengan bebas. Therefore, forget about spiritual life. In material life, problem. Dan ketika mereka melupakan kehidupan spiritual, akan terjadi masalah dalam masyarakat. And the main reason is nobody wants to give up his independence. Everyone is independent. Jadi masalah utamanya adalah bahwa tidak semua orang tidak mau melepaskan sikap bebas mereka. Yeah, Janardhan Prabhu, do you have independence? No, he should say. You have independence? Janardana apakah memiliki kebebasan? No? No? Okay, so that means you surrender. You gave your independence to Guru. Kalau tidak punya berarti Janardana sekarang berserah diri pada guru. No? Didn't give. Iya atau tidak? Ya. Yes, you gave. The Guru give you back other type of independence. Yes? After some time. You will be also independent, but in Krishna Seva. Yes. How to do Seva for Krishna? Independent. Setelah berserah diri, guru akan memberikan Janardana kebebasan yang lain, yaitu melayani Krishna. Like Maharaj Sannyasi. He can travel everywhere because he has independence. Given by Krishna. Maharaj Sannyasi travel everywhere
freely because he is independence. Seperti para sannyasi, mereka bisa pergi kemana-mana untuk mengajarkan karena mereka memiliki kebebasan. But this independence is given by Krishna. Kebebasan ini diberikan oleh Krishna. But mostly people, they thinking, I'm independent. So therefore we don't want to listen everyone. No need these rules and regulations, so much disturbance. Jadi saat ini kita berpikir bahwa diri kita bebas, sehingga kita tidak mau mendengarkan pendapat dari orang lain. Yeah, especially in Western countries, women, they won't be independent because they're saying this Manasamhita is very bad thing. Di dunia barat, para wanita merasa memiliki banyak kebebasan dan mereka mengatakan bahwa Manusamhita ini adalah sesuatu yang buruk. But if we are not following Smriti, that Vismriti will come, forgetfulness will come. Ketika kita tidak berusaha mencari smriti, dan yang akibatnya akan muncul vismriti atau kelupaan. Yes. So, but when one meets Sadhu Guru and Bhakta, who is always remembering about Krishna, so he can get back his remembrance. Smriti will come back, remembrance will come back. Ketika kita bertemu dengan guru atau sadhu, dan mereka akan bisa mengembalikan ingatan kita. Yeah, but many people, their remembrance stolen by Maya. Maya pakrita jnana, this is. Maya stole their independence, their remembrance. Tapi kebanyakan dari kita, kecerdasan kita telah dicuri oleh Maya. You give him a book of Srila Prabhupada. If he don't see sense enjoyment here, he cannot understand. He open, yes, it happened with me also. Open, Ketika kita mendapatkan buku dari Srila Prabhupada dan di sana kita tidak menemukan adanya petunjuk tentang menikmati indriya-indriya, maka kita tidak akan mengerti isi buku tersebut. They completely forgot about Krishna. They only think sense enjoyment. So if I give book, oh, sense enjoyment is there. Oh, okay. I read. Oh no, sense enjoyment. Oh, close. Jadi karena pikiran kita dipenuhi oleh keinginan untuk menikmati, maka kita akan melupakan Krishna. Dan ketika kita mendapatkan buku dari Srila Prabhupada, kita akan dan tidak menemukan sesuatu yang bisa memenuhi keinginan kita, maka kita akan segera menutup buku tersebut. One day Indra commit offense to his guru, and he became pig, hog. Suatu ketika Dewa Indra melakukan kesalahan pada gurunya, dan sebagai akibatnya dia terlahir menjadi babi. In the Svargaloka, all demigods were disturbed because we need Indra. Now no Indra, no king, so much problems is there. Brahma, bring Indra back to Svarga, please. Jadi pada saat itu para dewa menjadi kacau karena terjadi banyak masalah di surga, karena di sana mereka kehilangan pemimpinnya, dan mereka kemudian meminta Brahma untuk kembali membawa Indra ke surga. So Brahmaji came and he saw Indra now in the body of hog. He is enjoying. He is his she-hog wife, and they enjoying sex a lot. And his many small pigs there, family. Pada saat itu Indra dalam tubuh babinya menikmati bersama istrinya, dan mereka selalu menikmati hubungan seks, dan mereka telah memiliki begitu banyak anak. So Brahmaji said, Indra, you remember? No, I don't remember. Who is Indra? Brahma bertanya, Indra, You are Indra, you remember? kamu adalah Indra, apakah kamu ingat?
Tidak, saya tidak ingat. Siapa itu Indra? Oh yes, yes. So you Indra go back to Swarga. You king there. You go. Oh no, I'm very busy. I have my some family duties. So many pigs, small. There, my wife, big hog. Big. So I should take care about. Kamu adalah Indra, raja dari surga. Kembalilah segera ke belahan surga. Oh tidak, saya sangat sibuk sekali mengurus keluarga saya. Saya memiliki istri dan juga anak-anak di sini. So Brahmaji, one by one, killed all his children. Killed all his children. Dewa Brahma kemudian membunuh anak dari Indra ini satu persatu. So what are you doing? Angry. Immediately he started fighting with Brahma. Very aggressive. Yes. Kemudian Indra menjadi marah. Apa yang telah kamu lakukan? Kemudian terjadilah pertarungan antara babi dengan Dewa Brahma. So Brahma was running because the hog is running after Brahma. Oh, Brahma had fear. Karena Brahma merasa ketakutan, maka dia pun berlari dan babi ini kemudian mengejar Brahma. So Brahmaji understood he is so much attachment. So I should do something more. He killed his wife, She-Hog. Brahma kemudian mengerti bahwa Dewa Indra telah menjadi sangat terikat sehingga Brahma kemudian memutuskan untuk membunuh istrinya. And then he started crying. This hog started crying. And Brahmaji came. So now you free? Go back to Swargaloka, okay? Kemudian babi ini menangis. Dan pada saat itu Brahma kemudian, oh sekarang kamu sudah bebas. Kalau begitu sekarang mari kita kembali ke surga. Brahmaji said, stool is there? Because hog likes stool, eating stool. Is stool is there on Swargaloka or not? Jadi Brahma mengetahui bahwa babi suka kotoran. Kemudian dia memberitahukan babi itu, dia Tidak ada pertanyaan. Ada kotoran di sana saudara. So Indra said, yes, Indra said, sorry. Jadi Indra bertanya, apakah di sana ada kotoran? Kemudian Brahma menjawab, ya, di sana ada kotoran. Jadi mari kita ke sana. So therefore our Acharya said, only people who is not following Smriti, they just eating stool. Yeah. Jadi mereka yang tidak mengikuti kitab Smriti ini, mereka diberatkan hanya makan kotoran. There are two types of stool, dry stool and warm stool. Yes, Prabhupada said. Ada dua macam kotoran, yaitu yang kering dan yang All Bengali joking about stool. That is the natural. Prabhupada from West Bengal, what to say. Jadi ada yang kering dan ada yang masih hangat. That means all this material world, something nice, something bad. Which is better? Dry stool is better than warm, yes? But everything not nice. Jadi di dunia material ini ada baik dan buruk. Dan begitu juga ibaratnya ada kotoran kering dan kotoran yang masih basah. Yeah, Jadi mana yang lebih baik? Yang kering atau yang basah? We don't need this. What is good, what is bad for me? I don't need this. We need what is good for Krishna. Yes. Jadi apa yang baik dan buruk? Yeah, what is good for Krishna, we accept this. Jadi kita tidak memerlukan apa yang baik atau buruk untuk kita, tapi kita harus memikirkan apa yang baik untuk Krishna. Yes, but independently we go another direction. And you see, we're becoming hog. And we're thinking, stool is very nice. Yes, so much attachments. Tapi sekarang ini kita malah pergi ke arah lain dan menjadi babi. Dan kita berpikir bahwa kotoran itu jauh lebih baik. Yeah.
And when you know Bhagavad Gita, who read Bhagavad Gita? Everyone. Apakah kita Yes. You, Janardhan Prabhu, you read Bhagavad Gita? Janardana baca Bhagavad Gita? All chapters. Semua bab sudah dibaca? First chapter, you remember? Bab 1 bisa diingat? Arjuna is arguing with Krishna. The first chapter. Arjuna giving arguments. Di bab 1 Arjuna memberikan berbagai macam alasan kepada Krishna. Yeah, but Krishna very patiently listened and he spoke, gave instructions to Arjuna. Tapi Krishna dengan sabar memberikan instruksi kepada Arjuna. Then Arjuna said, Shishyaste ham sadhimam tvam prapannam. Now you Bhakti Shastri, yes? Yeah. Who is following Bhakti Shastri? Abhay Charan? Oh, Sri. Sri Sannyasi. He said, now I give up my independence, I am surrendered to you. Now you correct me, you discipline me. Yes. Jadi setelah mendapatkan instruksi dari Krishna, Arjuna kemudian berkata, Sisya Stimam Sadhimam tvam prapannam. Tuang Prabhu. Jadi di sana sekarang saya sudah melepaskan kebebasan saya. Sekarang saya akan berserah diri pada Anda dan mohon jadikanlah hamba murid Anda dan mohon ajari hamba. Yeah, those who surrender to Sadhu Guru, they can be disciplined. That is the rule. Otherwise, he will give some concoction, speculation, adding something. Mereka yang berserah diri kepada guru atau sadhu, mereka akan jadi disiplin. Kalau tidak, kita akan berusaha membuat sesuatu dengan cara-cara kita sendiri. Yes, if now you're getting nice education, then in future you will get nice result. Jika kita bisa mengikuti pendidikan yang baik, maka di masa depan kita akan mendapatkan hasil yang baik. But if some pride is there, in future you will become devotee. Maybe Janardhan Prabhu will be 30 years in ISKCON, initiated devotee, 30 years. So much respect, giving class, but speaking only from my mind, not from Prabhupada. Yes. Jadi di sana mungkin ada kebanggaan. Misalnya Janardana sudah menjadi penyembah ISKCON selama 30 tahun dan bisa memberikan kelas. Tapi dia memberikan kelas hanya untuk memuaskan pikirannya saja. Yes. Yes, I will speak not from Prabhupada, not from Guru, from my own. Jadi dia tidak berbicara berdasarkan apa yang disampaikan Prabhupada, tapi dia berbicara berdasarkan pikirannya sendiri. Yes, you know this philosophy. In Vedas, many things are there. Like for example, Yavat Jivet, Sakal Jivet, Bhasmi Bhutasya Sharira, Nenam Kritva. This, it is said, when body is being burned, so how one will come back again? When someone is dying, his body is burned. How will come back again? So what you speak about, you're saying about next life? No next life. Jadi misalnya di sini dijelaskan ketika seorang meninggal dan badannya dibakar, lalu bagaimana dia bisa lahir kembali? Jadi dari hal ini tidak mungkin ada kelahiran kembali. Yes. Therefore, if you live only one life, so you just beg, borrow, or steal, give, very important, give, and enjoy. Jadi kita hanya memiliki satu kali kehidupan. Oleh karena itu, manfaatkanlah hidup satu kali ini untuk meminta atau mencuri ghee. Karena ghee sangat penting. In Bali, ghee is very costly. Yes.
And people don't know how to make ghee. Yes. Di Bali gitu harganya sangat mahal dan orang-orang tidak tahu bagaimana cara membuat ghee. Therefore, you need ghee. How you will survive? You should go steal or borrow somehow. It is said. Jadi oleh karena itu kita sangat memerlukan ghee. Charwa Kamunda Dan said. yaitu dengan cara meminjam atau mencuri. Yes. From sunset to sunrise, drink, dance, and die. That is material world. From sunset to sunrise, drink, dance, and die. Jadi dari pagi sampai malam minum, menari dan akhirnya mati. And finally die. They say dine, not die. I am saying die. Saying dine means eat. But I'm saying die. To kill, die. Leave your body. They're saying dine. Oh, dying. But I say die. That is English Dying. more plain. Dine means eat. But die means leave body. Dalam bahasa Inggris, dine berarti makan. Kemudian ada kata die yang berarti mati. So because it is not real joy. They saying you take everything you enjoy, but this is not real joy. Yes. Jadi semuanya ini sebenarnya bukan kesenangan yang sebenarnya. Jadi orang-orang mengatakan manfaatkanlah semuanya ini dan nikmati semuanya itu. Tapi sebenarnya semua itu bukan kesenangan yang sejati. I was not brahmachari like you. When I joined this ISKCON, I was preparing to marry. I was married. Jadi Prabunya sebelumnya tidak mengikuti brahmachari dan pada saat itu beliau merencanakan untuk melakukan pernikahan. But in my home, in my family life, I was living like brahmachari. Tapi dalam kehidupan keluarga ini beliau hidup seperti brahmachari. Therefore, my wife left me. Oleh karena itu istri beliau meninggalkan. Yes. So, but I can see the difference. Now I can understand what mistake I has done in the past. Dan sekarang beliau menyadari apa kesalahan beliau di pada masa itu. But still, I don't want to go back. Tapi tetap saja beliau tidak ingin kembali. Yeah. Because we see the situation is like that. Can be so much attached to family life, to children, so much happiness. But it is like when too much enjoyment, like itching. Too much sex life, itching. Ketika kita terlalu terikat pada keluarga, kehidupan seks atau anak, semuanya ini diibaratkan seperti kita menggaruk gatal-gatal pada badan kita. Yes. When you itching, blood is coming. Semakin kita menggaruk badan kita akan muncul darah di badan. The most powerful enjoyment in this material world is sex enjoyment, with opposite sex. Yes. Kesenangan yang paling tinggi di dunia ini adalah kehidupan seks. We told about this. Kanaka Kamini Pratishta. You remember Janardhan Prabhu? Apakah Janardana ingat dengan Kanaka, Kamini dan Pratishta? You remember? Kanaka means Kanaka. Kanaka artinya kekayaan. Money. Well. No. Yes. Kamini. Woman. For woman, men also. Yes. Man or woman. And Pratishta?
Position, prestige. Yes. Yes. There's three tests, three type of tests. You should pass 3 tests, 3 examinations. Then you will be graduated as best devotee. Kita harus bisa melewati ketiga tes ini, dan jika kita bisa jadi penyembah yang tertinggi, terbaik. But everything is given in Shastra, everything. But there are 3 types of disciples, and they follow in different way. Actually 4 types. Okay, 4 types of disciples. Jadi semuanya sudah diberikan dalam kitab suci, dan ada 4 macam jenis murid sisya. Yeah, maybe in future we will speak more about this, but I briefly will say. Kita tidak sekarang ini kita hanya berikan secara singkat. Yes. When you know the story about Yayati. Yeah, I told about this already. Yayati, he became old because Shukracharya cursed him. Yayati dia menjadi tua karena Sukracharya mengutuknya. When he was married, he married Shukracharya's daughter, Devayani. Dan dia menikahi putri dari Sukracharya, itu Devayani. And Devayani complained to father, "Why girls? I cannot enjoy with my husband. He's old. Give him again young age." Devayani menanyakan pada ayahnya, kenapa ayah mengutuk dia? Sekarang saya tidak bisa menikmati dengannya. Tolong kembalikan usia mudanya. He said, "Okay, I cannot cancel. It's already done. But you can change your old age with youth age of your son. Your son can give you his youth age for some time." Saya tidak bisa lagi mencabut kutukan ini karena sudah terjadi. Tapi kutukan usiamu bisa diganti, usia tuamu ini bisa diganti dengan usia muda dari anak-anak. There are, we can say, different types of disciple. One type of disciple was Yadu. When he asked Yadu, "Give me your age," Yadu said, "Father, I cannot fulfill the goal of my life. If I change now, this order of time, now I will be old, but still I should now fulfill my goal. My goal is to follow Dharma. And in my dynasty, Krishna will take birth, the Supreme Lord, Yadava. Therefore, I cannot give you my youth age, because I am too much busy." Jadi ada empat macam murid. Jadi contoh yang pertama kita bisa lihat dari Yadu. Ketika dia ditanya untuk menukar usianya dengan ayahnya, Yadu jawab, "Saya tidak bisa menukar usia saya dengan ayah, karena kalau saya tukar, saya tidak akan bisa mencapai tujuan saya, karena dalam garis keturunan saya, Krishna akan muncul. Oleh karena itu, Yadava. sekarang ini saya sangat sibuk." Therefore, Krishna is Yadava, because in Yadu dynasty. Oleh karena itu, Krishna dinasti Krishna ini disebut dengan Yadava. Yaduvamsha. So, and this is the best type of disciple. It is called Putra, son, because he can understand what is desire of his guru or his father. His father is not explaining him. He understood immediately. Jadi ini adalah jenis murid yang pertama. Walaupun dia tidak mendapat penjelasan dari ayahnya, tapi dia mengerti apa tujuan. Because Yadu, he was listening before about
dharma. And now he understood that my goal to follow dharma. So now I cannot give my usage to father because I am busy in dharma. Yes. Jadi karena sebelumnya dia telah mendengarkan tentang dharma, sekarang dia mengerti. Dan oleh karena itu dia sekarang jadi sibuk dalam urusan untuk mempelajari dharma. So this type of disciple, by listening, he can get full realization. Immediately he understand. Hanya dengan mendengarkan, dia dapat segera bisa mendapatkan keinsapan yang murni. Second type disciple was, I forgot his name. Someone remember? Second son. Siapa nama anak yang kedua? It was actually middle son, maybe. Puru. Anu Puru they rejected. But who accepted? Okay, no matter. So he asked other son, and this son said, okay, father, whatever you say, I will do. That means he is not the best son, because he is doing only what father is saying. But he don't understand the real desire of his father. Jadi ketika yang anak yang lainnya ditanya, jadi dia berkata, baiklah, saya bersedia untuk menukarkan usia saya. Jadi jenis murid yang kedua ini, dia adalah seorang murid yang Because when you give me instruction, I will do. If you not give instruction, I will not do. Dia I will enjoy. adalah murid yang bodoh. Dia ketika dia mendapatkan perintah, dia akan melakukan. Tapi jika dia tidak mendapatkan perintah, dia tidak akan melakukan. Yes. Therefore, when Srila Prabhupada in Gaudiya Math, his guru Bhaktivedanta Saraswati, he was giving instruction to many disciples to go abroad to America, to Western world, and distribute Krishna consciousness. Only Srila Prabhupada could fulfill it. Why? Jadi Bhaktisiddhanta pada saat itu memberikan perintah kepada semua muridnya untuk memberikan pengajaran ke dunia barat. Tapi hanya Srila Prabhupada yang bisa menjalankan perintah itu. Yeah, why? Because Srila Prabhupada was the best type of disciple. By listening Guru, immediately he understood that is desire of Guru I should fulfill. Jadi Prabhupada adalah jenis murid yang terbaik karena hanya dengan mendengarkan dia mendapatkan keinsapan dari perintah tersebut. And my Guru wants this Krishna consciousness should be distributed everywhere. I will do it. Yes. Jadi guru saya ingin menyebarkan kesadaran Krishna ini ke seluruh dunia. Jadi ini adalah tugas saya untuk melakukan hal tersebut. But when he told to other disciple, this disciple said, Guru Maharaj, if I go Western world, how I will survive there? Because you're not there, you cannot give me instructions always what to do, what not to do. So how can I? Better I still stay with you, Guru Maharaj. Kemudian murid yang lain berkata, Guru Maharaj, kalau saya pergi keluar, bagaimana saya bisa bertahan di sana? Anda tidak ada di sana. Anda tidak akan bisa memberikan saya petunjuk mana yang harus dilakukan dan mana yang tidak harus saya lakukan. Yes, one disciple said, oh, if I go to America, I will develop pratishta. So, no, not nice. Guru is giving me pratishta. I will not accept Guru Maharaj. Kemudian murid yang lain jawab, kalau saya pergi ke sana, saya akan mendapatkan pratishta. So therefore, Guru giving me pratishta, I not accepting. Tapi Guru berikan saya pratishta. Oleh karena itu saya tidak bisa menerima. But that second type disciple, he doesn't like to take risk because he has no intelligence. He doing only what senior devotee said, I do. What Guru said, I do. Other
time I'm enjoying. Jadi He's weak disciple. jadi murid yang kedua ini adalah murid yang tidak cerdas dan lemah. Jadi dia hanya menunggu apa yang diperintahkan dan jika tidak diperintahkan dia tidak akan melakukan sesuatu, melainkan dia akan menikmati. He's weak but good disciple, but weak. Dia murid yang baik tapi lemah. And when Yayati first he asked two sons, maybe Anupuru, yes, two sons. But these sons immediately rejected. They said, we want to enjoy. Why we should give you our usage? We want to enjoy by ourselves. Yayati kemudian menanyakan dua anaknya yang lain, tapi mereka dengan segera di apa namanya? We want to enjoy ourselves. We need enjoyment. Why we should Keduanya give you? ditolak karena mereka memiliki alasan bahwa untuk apa saya memberikan saya ingin masih ingin menikmati. Therefore, Prabhupada said, then father was very angry. He sent them to Europe. So people in Europe, they coming from these Yayati sons. Yes. Yayati menjadi marah dan kemudian dia mengirim kedua putranya ini ke Eropa. Dan orang-orang yang tinggal di Eropa sekarang ini adalah berasal dari mereka. So you can be the best disciple if you listening very attentively, very carefully. Or you can be a good disciple but very weak. You should choose. That is your choice. Actually. Jadi untuk menjadi murid yang baik kita harus mendengarkan dengan baik dan kita bisa milih untuk menjadi murid yang baik tapi lemah. But never give up, never reject whatever father is saying. Never reject. That is important. Tapi kita tidak boleh menolak apapun yang diperintahkan oleh ayah. Understood? Topik? Bisa dimengerti? Jangan Prabhu understood. Ada. Three types of disciple. Number 4 also is there. Number 4 is not disciple. He is not listening, not understanding. We can say number 4. Jadi ada juga jenis murid yang keempat. Dia tidak bisa dikatakan sebagai murid karena dia tidak mendengar dan dia juga tidak mengerti. The father will never give him instruction. Ayahnya tidak akan berinya perintah. He only giving him prasad. Dia hanya akan diberikan prasad. Yes. Bhakta prasad. Prasada bhakta. Okay. Now we stop. Jai Granth Karaj Srimad Bhagavatam ki jai, Shri Prabhupada ki jai, Guru Maharaj ki jai, Nanda ki Krishna Hari. Understood, Janardhan Prabhu? Very nice, very good. I'm happy. Yes. Hah? Apa? He doesn't understand about the 4 types of disciples. Not understand. You don't understand 4 types. 4 types of disciple. Like one is putra. It's the best type of disciple. By listening, he gets realization. No doubt. If some doubt is coming, he asking question, clarifying. Like this. And then he can fulfill desire of Guru. Jadi jenis murid yang pertama disebut dengan putra. Jadi dengan cara mendengarkan, dia dengan segera bisa mengerti. Dan jika dia memiliki keraguan, dia akan bertanya dan semuanya akan jelas. Second, he is not attentive. Therefore, he is doing only when Guru is saying to him, do this.
Okay, I do. But other time, he only is thinking about enjoyment. Yang kedua adalah murid yang tidak perhatian. Oleh karena itu dia hanya menjalankan apa yang diperintahkan oleh guru. Dan Baik. kalau tidak mendapat perintah dia menikmati. Guru is coming, I'm having so much enthusiasm. Guru is going, no enthusiasm, no seva. Ketika guru datang dia menjadi bersemangat. Tapi ketika gurunya sudah pergi dia menjadi malas. Yes, number 3, it is said mutra, not putra, mutra. Mutra means urine. The same place coming, putra and mutra, but different type. Yang ketiga disebut dengan mutra, artinya air kencing. Yes, coming from the same place, mutra and putra. Keduanya datang dari berasal dari tempat yang sama, putra dan putra. Yes, but that is not, because he is not following, he is rejecting. Karena dia tidak bisa mengikuti, akhirnya dia reject. Yeah, therefore, number 3 disciples actually. 3 type of disciples. But number 4, I said, he is not disciple. He is just only eating and sleeping. Jadi sebenarnya ada 3 macam murid dan yang keempat ini tidak bisa disebut sebagai murid karena dia hanya makan dan tidur. Number 3, some hope is there. Some hope is there. Murid yang ketiga ini masih ada harapan. Therefore, he asking, I need something. I need a wife, nice wife, or I need sannyas, many things. But I need my own followers, or my own griha. Okay, you live there, go there. Yes, Guru. He asking something for enjoyment. He need this. Some position he need, or he need a beautiful wife. Like this, or money he need. Jadi murid yang ketiga ini dia suka meminta kesenangan-kesenangan seperti meminta kekayaan, meminta wanita, dan minta pengikut. He is doing many mistakes. He is not following Guru, but some hope is there. At least some hope is there. He is thinking, I am disciple of that Guru. Yes, small hope is there. He is not following his father actually, but little following. Dia sebenarnya tidak terlalu mengikuti perintah dari ayahnya dan hanya mengikuti sedikit saja. Tapi ada harapan untuk murid yang seperti itu. Yeah. So this disciple will commit sinful activities actually. He will not be. He cannot follow nicely his guru. Karena dia tidak bisa mengikuti gurunya dengan baik, dia ada kemungkinan untuk melakukan perbuatan berdosa. Finally, he will go against his guru. Dan kemungkinan dia mungkin akan bertentangan dengan guru. There is some stages there. First, he is competing with guru. Yang pertama, dia competition. Dia bersaing dengan guru. Second, he is arguing with guru, giving arguments. Yang kedua, dia akan berargumen dengan guru. And number 3, he is becoming completely opposition. He is fighting against guru. Dan selanjutnya dia memiliki pendapat yang berbeda dengan guru. Yes, that is number 3. But still, guru can keep him nearby, because if he is near guru, he cannot commit sinful activities. He can do something. Dan dia selalu ditempatkan di dekat gurunya, karena di sana dia ada kemungkinan kecil untuk melakukan perbuatan berdosa. And many sadhus, acharyas, nearby sadhu, only snake, not good disciple, but many snakes are there. Because sadhu can live even among all snakes, surrounded by snakes. Why? And everyone will ask, why so many bad persons around sadhu? Because if I will
give freedom to this snake, it will bite some other. But now it's biting me, no problem. That is sadhus. Jadi banyak sekali yang selalu orang-orang yang selalu berada dekat sadhu. Tapi sebenarnya mereka ini ibaratkan seperti ular-ular. Dan kenapa mereka dibiarkan berada dekat sadhu? Karena jika mereka dibiarkan bebas, mereka akan menggigit orang lain. Yeah. 3 types of disciple. Okay. Hare Krishna. Thank you. Yes. Bagaimana cara kita agar tidak spekulasi tapi melaksanakan sesuatu tanpa sebenarnya? Kita kan perlu spekulasi. What should we do to not to speculate? While we should do something without get any instruction first. Without waiting instruction, waiting but not instruction. speculation. How we can know? Are you speculating or not? That means how we can understand that we're speculating or not? Yes? No, speculation means I can give some explanation of Mahamantra for chakras, how it is good for different chakras, yoga, and so giving mantra is not different than Krishna, but I'm thinking mantra is something else. Like by chanting, my chakras become open, so much energy coming like this. Jadi seperti ketika kita ucapkan mantra, kita memiliki pengertian yang lain, yaitu cakra. Mantra ini mungkin bisa dipakai untuk membuka cakra-cakra yang ada dalam tubuh kita. Yeah, for example, I should get mukti, I become free from all material suffering. That is goal, not prema. That is goal. Jadi tujuan dari ucapan mantra ini adalah untuk mendapatkan mukti dan bebas dari dunia material. Or I gopi, I already in Krishna Lila. Don't ask me to do any seva, I am gopi. Jadi saya ini adalah gopi yang sedang berada dalam rasa lila. Jadi tolong jangan tanyakan saya. Yes. Speculation means only when we using Krishna seva, Krishna mantra for our sense enjoyment. Jadi spekulasi artinya kita menggunakan nama suci ini untuk kesenangan indera kita sendiri. Yes. And we give explanation. We can explain why. We give our own explanation, interpretation, we can say. Spekulasi itu berarti kita memberikan pendapat kita sendiri. So I think you have no problem with speculation. Tidak masalah. Only follow what Shastra said, Guru said. There's no problem. Jadi kita harus ikuti apa yang disampaikan dalam sastra atau guru. I can give examples of speculation. In Bali, people they know about some nimitta, signs. I going, this good sign, the bad sign. Yes. Today I come out from home, going to temple, but on the way, bad sign. So better I come back, not go to temple. Stay at home. Jadi di Bali ini kita mengetahui adanya pertanda baik dan ketika kita sedang menuju ke temple, kita di jalan kita menemukan sebuah pertanda buruk dan akhirnya kita kembali ke rumah. Like some black dog barking, running across my road. So bad sign. I go back home. Yes. Misalnya di jalan kita menemukan anjing hitam yang menggonggong dan lalu kita kembali ke rumah. But if you go to temple, no problem. You will be free from all karma. So that is, if you follow sadhu guru, you should not think about this. Good time, bad time, auspicious sign, not auspicious sign, because it is always good. Jadi, tetapi jika kita pergi ke temple, hal itu tidak masalah. Walaupun di perjalanan kita, walaupun kita tahu ada berbagai macam-macam pertanda seperti
tanda baik atau buruk. Tapi semuanya itu tidak masalah selama kita mengikuti Guru dan Krishna. Or some type of speculation like, yes, he is speaking that we should get Krishna prema, we should become nice devotee, but it's not for me. It's for brahmachari. No, not for Matajis. Matajis should enjoy. Yes, that is also speculation. Yes, understood. Okay. Also, yes, some people, they can say, I'm already 20, 30 years in ISKCON and I have not developed prema. So, therefore, it's not for everyone. Not for everyone. Yes. It is very rare. Who is having prema? You speaking like this. Jadi kita sudah menjadi lama menjadi penyembah, mungkin sampai 20 tahun, tapi tidak satupun dari kita benar-benar mendapatkan prema. Jadi prema itu bukan untuk setiap orang. Yeah, many speculation we can get because some doubts is there, and we're not asking, not clarifying. Not clarifying our doubts. We're not asking questions. Therefore, speculation is coming. We have doubts, but we are not clarifying. Kita memiliki keraguan, tapi kita tidak pernah berusaha mencari penjelasan tentang keraguan ini. Oleh karena itulah kita akhirnya berusaha menggunakan pendapat-pendapat kita sendiri. Just accept as it is. What we are hearing here, just we should accept as it is and try to understand. That's all. Jadi kita harus menerima apa adanya sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Sastra. Okay, thank you. Matu Sukshma Paratiniva Hare Krishna Panchakalpadam.